Nyob zoo tsaus ntuj na, cov phooj ywg, cov niam cov txiv sawv daws na, hnub no wb los muag khoom txog ntawm lawv zos Pas Moos Pas Xas. Ntawm no, ntawm ub zos no yog Pas Xas na. Es kuv thaij lawv zos rau nej saib na. Lub zos ntawm no lawv ua teb tim tej ntug zos no xwb na, cov phooj ywg sawv daws na. Cov teb daj rhuv tsim no tsis yog teb nplej, tsis yog teb pob kws os, yog teb qib xwb na. Lawv cov teb no ntau tiag tiag li na, tej daim daj rhuv lawv ua ncig lawv lub zos no xwb na, tim tej tid yog roob pob tsuas xwb na. Ces ntxab ntxab nce nce toj lawv ua raws tej niag suab uas qis zog no xwb. Ces tej thaij nyob saud na, cov phooj ywg, tuaj deb tiag tiag li os. Thaum i ces peb tuaj muag khoom ntawm ub zos no na, ces tab tom thawj ncaj rau Valentine, vas thib 2 lub 2 hlis ntuj saum npoo tsua ntuj saud ces npoo tsua ntuj nyob ncaj lub roob no sab tod na. Ces Hmoob tuaj mus zom zaws lauj, tuaj mus ua saib npoo tsua ntuj ces Hmoob tuaj zom zeb zaws ces peb muag khoom qhov no ces peb cov txiv neej nyob no zov tsheb ces peb txawm tias peb caum Hmoob mus saib saum tsua ntuj no ces peb mus txoj kev no mus ntag na. Mus no rau lub roob thib ib cov quav qib daj rhuv ntawd hla rau lub thib ob ces mus rau lub thib peb. Mus rau lub thib peb ces nce nto plaws saud ces nqis mus li ib ob puas mev xwb ces kev tsheb nyob saud na, muaj ib lub zos Moob Thaib nyob saud ces nqis ntawd sab nraud ces muaj tsheb Thaib tuaj tos khiav raws lub laj roob no na. Khiav raws lub laj roob no mus txog pem tom tsua ntuj tsov mus ib nyuag pliag xwb. Ib nyuag pliag li kaum tawm nas this xwb ces twb mus txog tom npoo tsua ntuj tom na. Ces tej thaij nyob kiag saum lub laj roob no na. Nce toj tiag tiag na, cov me phooj ywg, mus no lawm saum lub roob saud mas nce toj tiag tiag li na. Mus ib zaug xwb ces nyoo kiag li na, tsis mus ib zaug ntxiv li na. Txoj kev no ces tso cib dawb thiab na. Tsis mus ib zaug ntxiv li lauj. Nce toj heev na. Cov Hmoob nyob ntawm lub dej no sab nraud, Hmoob coob tshaj plaws na lub zos Naj Khaj no. Hmoob nyob nraud los mus rau pem tim tej no puv tag li na. Tab sis teb chaws no kub kub ces Hmoob tsis ntov cov ntoo no, Hmoob nyob hauv tej hav ntoo xwb na. Nyob hauv tej hav ntoo es thiaj li txias zias xwb os, lub caij kub ces kub heev li na teb chaws no na. Muab thaij rau nej saib na, cov phooj cov ywg uas nyob tom vaj tom tsev na, cov uas nej tsis tau tuaj rau sab teb chaws tim no, muab tej me toj roob hauv pes no thaij los rau nej saib na. Nyuam qhuav tuaj txog nyuam qhuav tab khoom tau xwb na, Hmoob twb tsis tau los teb los, hnub no Hmoob khwv tas zog, tseem rau siab ntso mus txiav qib ntaus qib xwb na. Vaj tse ntsiag twb to xwb na.